Pe avei hína ñane amigo José Espíndolas. Avei omombarete hína ñane rembiapo como de siempre Grupo Los Mandiales de Amor. Con el amigo Ramón Benítez. Buen día, amigo. Mba'éichapa ne ko'ẽ hína ne ko'ẽ porãntepa. Mavaitéva ñane renduharakuéra siempre oĩva japysakápe a través de la 96.5 FM Mateando con los amigos. Y bueno, ñande maitei, ñande agradecimiento a toda la gente linda de la, del barrio San Lorenzo, Oso Popular del Barrios, pe el 10 kuri oikópe serenatas, a, gracias a todos los amigos de la gente de barrio San Lorenzo, muchísimas gracias por el cariño, por el aprecio también, por nuestra programación. Mateando con los amigos, gracias a todos nuestros queridos amigos y amigas. Oguerohory oguerovy'áva ñanendive ñane rembiapo, ñane música paraguaya pororeporã ha omog̃uahẽina isaludo a la señora Lidia, a todas sus compañeras, amigas y amigos del barrio San Lorenzo por este día muy especial, a llevar por el día de su santo del barrio San Lorenzo. Iporãiterei kuri ahecha avei avei asistí avei hendivekuéra una serenata, entonces esa cosa muy lindo. Como de siempre ñamombarete ñañeha'ã siempre jagueraha tenondévo, pévape cosa iporãitéva jeva péicha nga'u de todo, de todas partes. Ñahendúkuri pe procesión, umíva iporãiterei, ja avei ou avei la banda de la Policía Nacional, ocompartí avei con los ciudadanos de la ciudad de Hernandarias. Eso que es una cosa muy importante. Bueno, ya de música de polka paraguaya, puro por avei ya, kuehe avei Santa Clara Ara, kuehe avei en el barrio, barrio Bellavista, pe avei ahendu avei oiko la procesión ha heta la gente avei pe el 10 pyhare heta la gente ha aguerohory aroguerovy'a hendivekuéra avei pe tembiapo ojapóva ha'ekuéra jepe péva siempre de cada barrio hay el cariño, el aprecio de nuestros patronos, cada uno oguerekopaite la ipatronkuéra del barrio ha péva iñimportante acá en nuestra ciudad de Hernandarias. Muy bien, ñamboykévo ñe'ẽngatu ñahenduvéma ñane música, ñande polka paraguaya, puro ryporaina a través de la 96.5 FM, mateando con los amigos, son las 5:14 minutos, ya vieron ñahendúma purahéi roryporã he'iva peichaite. Importancia. ahechárõ iko'ẽnte che mboyke. Ambyasymi katuete ha ha'éta mbohasánte. Chimégui péicha g̃uarãnte ava suerte renonde. Oje'éva kuaandu reheka ore topáme. Mbeguemínte ndaikóne che irũrãre apoyvy. Aha'ãta jeity tapemi rehe aikéne. Che te'i tekuanicéne aikove tesaraipy. Upérupi che aikógui ahasámante ahasáva. Ivai ha iporãva mokõive ambojopara. Nameméi jajaserta jajavy ko sapy'ánte. Che ko upéicha apukánte ha chemínte aikuaa. Oimérõ chéve he'íva ko'águikena hekáma. Tekotevẽ rejapuráma ne irũrã iñangareko. Umi oipota japo ko sapy'árõ g̃uarãnte, che katu ha'e porãnte opáichamante jaiko. Muy bien, purahéi rory pura ñandykui Flaminio Salsa Media, los romanceros nativos, opáichamante jaiko, he'íva hína purahéi rory porã jeva ja tenonderãite avei ñahendukui Flaminio Salsa Media, los romanceros nativos, he'íva hína purahéi Oguapy mbegue che rehe, he'i. Ñande purahéi Paraguái porãre péicha ñaimévo oñondivekuéra hína a través de la 96.5 FM. Muchas gracias por el mensaje og̃uahẽva ñande hína ko'ápe ko ñande mesa de trabajo-pe. Buen día, Rubén, he'i, te estoy escuchando. OBBT la ñande programa, he'i, quiero escuchar la música Flor del Paraná, dice, grabado por Dúos Vargas Salívar, 922. Muchas gracias, el amigo Florentín Vareiros. Añuã pojopy ndéve g̃uarã avei angirũ. Siempre oguerohory rogueraha ñane rembiapo, ñane música, ñande polka paraguaya purory porã puroete porãre hína. Buen día, Rubén. He'i qué pasó de tu programa ayer? Terminó piko ha'e. No, por motivo, por fuerza mayor, kuehegui noroiméi, ajépa hína ha upéicha rupínte ndaha'éi mba'evéi heta kuehe avei lo mitã omog̃uahẽ che la mensaje, oporandu ñanderehe, ajépa por motivo, por fuerza mayor, kuehe árakui ndaikatúi roime penendivekuéra ha upéicha rupínte nañaime. Pero ya este día, gracias a Dios, ya ñaime jeýma con la mejor música paraguaya purory porã puroete porã hína. Buen día, amigos. Me podés pasar una música de Mario Moncho? Soy Ricardo. Hey. Muy bien, muchas gracias, compañero, amigo Ricardo. No hay problema. A ver, ñande operador ya ojesaporavótama ñande hína ikatu hag̃uáicha ja momaiteíma maitéva ñane renduharakuéra siempre oĩva japysakápe tembiapo reína a través la 96.5 FM Mateando con los amigos. Rovy'aiterei avei ore ajépa péicha ñaiméramo oñondive'ekuéra ha ñaiméramo oñondive'ekuéra en contactos a través la 96.5 FM. Mba'etekóva hína lo mitã pemombe'umi, pemog̃uahẽmína ore la pene mensaje hína moõite pipa ñañoñohendu este el amigo José de kilómetro 9 Mondays, mi saludo chupe g̃uarã avei. Y todos los distintos lugares de los cuatro cardenales hína mba'etekóva ñasẽ moõpa ñañohendu hína ko pyharevépe. Ko ára kuri ojejapo hína peteĩ ojekorta'imi la ñande transmisión de programa ha oñemba'apo kuikuaave ñande estudio de la radio, ñande antena, umíva oñemoĩ porãmba jepe ha mba'etekópa hína ñasẽ mitã ñasẽ porãpa. Bueno, mis saludos para toda la gente linda. Saludo a la gente de Ciudad del Este, avei ñanerendu kilómetro 7, kilómetro 9, kilómetro 8, kilómetro 10, kilómetro 16 pe ahí, ñane amiga Alseña Pereira, mi saludo, sube guarã avei añuã pojopy. Ha avei jasaluda hína kilómetro 20, 26 pe avei ñanerendu avei a la gente. Muchas gracias, chupekuéra hína siempre oguerohory oguerovy'a ñane rembiapo, ñane música, ñande polka paraguaya pyrory porã avei ñande ciudad de Hernandarias, de los distintos barrios. Buen día, mba'éichapa pende ko'ẽ, pende ko'ẽ porãmíntepa. Iporã péicha ñaiméramo ñandivekuéra vy'a ha torýpe jahandúvo ñande purahéi, ñande música, ñande polka paraguaya pyrory porã. Muy bien, japykévo ñe'ẽngatu ñahenduvéma purahéi rory porã ha upéi katu jaike jey ñomongetápe. De mi mente soñadora surgen notas inspiradas como tintes de alborada engalanan mi canción. Canción hecha de luceros que en el cielo de mi vida alumbró a mi elegida con fulgor de adoración. Con mirarla tuve un cielo de ilusión y de aventuras, fue refugio de ternura que encontró mi corazón. Yo no sé si fue una diosa o fue un ángel de demonio, solo sé que desde entonces fue la reina de mi amor. Ella es joya, luz del alma, mi adorada flor morena, la mujer más tierna y buena, relicario de virtud. Desde el Paraná soberbio me envolvió con su cariño, con su amor puro de niño, se adornó mi juventud. Es mi llanero con las brisas, con los prados y los ríos, encollar el canto mío, ofrendarla bajo el sol. Bajo el sol que va alumbrando a esta joya seductora que proclamo con la aurora como reina de mi amor. Brisa fresca perfumada que izar a tu alrededor, porque tú, mi bien amada, eres la fragante flor de yo amante soñador, rondando tu cercanía, anhelando hacerte mía, vengo a cantarte mi amor. Despierta, hermosa mujer, al son de mi suave canto, ya llega el amanecer, con su tenue manto blanco, te ruego ser complaciente con mi pobre corazón, que por ti está latente, cantándote esta canción. No poder seguir sufriendo sin eres bella mujer, porque seguir esperando acabarás con mi ser. Termino mi serenata clamando por tu amor, no podrá ser tan ingrata. Adiós, mi amada flor. Muy bien, ñande música de polka paraguaya, puro de Francia, ya Kuri dúos Vargas Salívar y ya Tiguasure ya complacencia de amigo Florentino Vareiro, o sea, amigo ya opa, más ya Pusacá, ya envía por ahí, na. A través de la 96.5 FM, Rubiveina, de saludo para todos los barrios, Oiveina, Coabeña, de Ciudad de Hernandarias, al barrio San Lorenzo, barrio Área 6, a la gente de, ya saludaba, vecina Niño Jesús, Beabey, barrio San José, barrio de la Merced, Beabey, Maiteí, barrio San Antonio, a la gente del barrio San Antonio, Beabey, Maiteí, de Pollo Puya, Beabey, Jesús, Escuela, barrio Centros, Coabey, de Ciudad de Hernandarias. Abella saludajina, barrios Marica López, a la gente del Marica López, buen días. Abey, barrio Puerta del Sol, barrio Deportivo, Escuela Beaviña de Maiteí, Pollo Puizo, Escuela siempre. Bueno, barrio San Miguel 2, a los amigos, a nuestras amigas, para el amigo Pinto, Beaviña Saludamía, es siempre Beaviña, pues acá Barrio Paso Itá, la gente de Paso Itá, ve buen días. Vais a vende comer, vende comer por a mí, te vagina y por a mira moño de escuela, voy a Torupe. A bella saludar a la gente de barrio San Miguel, San Francisco, a la gente de San Francisco. Vaya, que oyen de amigo, siempre yo de amigo taxista. Hoy hay una parada de barrio San Francisco. Buen día, hermano. Va esa vagina. A bella saludar a la gente de barrio Asuncena, barrio Santa Ana, barrio Cacupemí, a la gente de Cacupemí, buen día. Vais a vende comer por a mí, de barrio San Francisco. Barrio San Ignacio, barrio San Ramón, buen día a la gente del barrio San Ramón, barrio Virgen de Fátima. Barrio Santo Domingo, a la gente de barrio Santo Domingo, vayan de saludos, su escuela buena. Siempre es escuela güero jorudo, vayan de vayan en Viapó. Ya de música, ya de polka paraguaya, puro de programa, te ando con los amigos, amigos. Bueno, ya happy de programa día vejina Petro Par, Petro Par vejina, Pepe que de Mbairu Guatare, jina y botar en Yamina, Pepe, Peña tende pone mi cliente, escuela, amigo, jina Pepe, Yaram. Ocha karekóta nde rehe torypaite pepe apytáina pe entrada San Francisco sobre supercarretera. Ndaiporivoi jejavy hag̃ua ag̃uahẽmína visitamína Petro Parra ha'éma nde hína reke. Avei amombe'use nde hína lavadero y gomería Virgen de Fátima, lavadero y gomería Virgen de Fátima. Pene ag̃uahẽmi ovisitami hína katuete oñangarekóta nde rehe torypaitépe oñangareko porãguépe icliente ndajojahái. Avei despensa al gauchito, despensa al gauchito pe avei jaguerekopaite hína péicha la primera necesidad ka'a, juky, jamón, fideo, aceite, umíva jaguerekopaite lo mitã. Avei amombe'use avei nde hína jaguerekoha avei hína pépe sapy'arei ndéimeramo reipota hína bebidas kuéra para fiesta kuerarã hína jaguerekopaite cantinarã umíva lo mitã. Avei oiméramo oñembyai ndéve nde heladera, lavarropa, secarropa kuéra, umi hína ventilador, aire acondicionado, ojapóta nde trabajo a domicilio para el amigo Juan Marios. Ndaipóri oiko rejavy hag̃ua inaryke'y eg̃uahẽmína visitami ikatu rehenói chupe avei 0986 35 22 76-pe. Avei omombarete ñane rembiapo hína despensa JJ. Venta de bebida en general, pépe avei jaguerekopaite hína péicha puchero, mulos, menús kuéra umíva jaguerekopaite, upéi jareko chorizo, upéi jaguereko huevos kuéra umíva oĩmbaite, upéi jaguereko hína cosa de limpieza para la cocina. Bebida kuéra en general de toda marca gaseosa, umíva diferente gusto jaguerekopaite hína péva opyta hína barrio Virgen de Fátima sobre la calle Fernando de la Mora. Avei omombarete avei ñane rembiapo hína la señora Lidia González apoya nuestra cultura a través de la 96.5 FM rupive hína mateando con los amigos. Avei omombarete avei ñande purahéi maestro de obras, constructor de obras jave chupe hína el amigo José Espíndolas. Pe avei omombarete ñanendive ñande purahéi ñane ñe'ẽ guarani jopara porã ikatu ñahenói chupe 0983 375 207. ha ohóma omba'apo nde nde tapỹime, o sea que nde róga. Avei Grupo Los Mandiales de Amor, péva hína oguerekopaite la equipamiento, discoteca, ere ere hace compañero. Eh, guahemína visitamína, katuete oñangarekóta nderehe torypaitépe, avei sapy'are oiméramo rejaposéina fiesta, casamiento, 15 años, umi ára rekontratakuaáina ñane amigo Ramón Benítez al 0973 37 91 04 pe ñañomongeta hendie sin ningún problema. Ko'ãva hína omombaretéva ñanendive ñande purahéi, ñane ñe'ẽ guarani jopara porãre hína, mateando con los amigos, japáy, ñapu'ã, ñañombyetia'ývo oñondivekuéra hína ko este día viernes, viernes de soltera, viernes de soltero, viernes de fiesta de la 96.5 FM, mateando con los amigos. Y bueno, cogeramos sábados 13 y 14 las gran serenatas a nuestras madres, a la Virgen de Nuestra Señora Asunción, ko'ápe ko ñande ciudad de Nandaria, hína lo mitã jahecha ko'ág̃a jukuéro ya oñemontáma hína la para escenarios, y así es que la gente ya pemembaitéma invitado jagueru hag̃ua serenata a nuestras madres de Nuestra Señora Asunción. Ñande avei ko'ápe ko ñande ciudad de Nandaria, ñande patrona, ko'ápe ñande tupaópe ajépa ha iporãite ahecha mba'éichapa la gente oñemboja en la Santa Misa. Y bueno, esa cosa es muy importante, siempre recordamos por nuestro Señor Jesucristo. Pe ñande Ru Guasu, péango ñande la ñanemombaretea, jaagradecea chupe ñaneko'ẽramo tesãime, ñaneko'ẽramo vy'ápe, jaagradecea Tupã Ñandejára ome'ẽ haguére ñandéve bendiciones. Ñaneko'ẽ porã, para no faltarle el pan de cada día avei para a la mesa, péa en la familia, ja'éva ichupe ajépa. Bueno, ja mboykévo ñe'ẽngatu ñahenduvétama ñande purahéi ha ko'ápe kuehe kuéry ahendúina comentario de la radio que va a hacer también la transmisión de la serenata de la plaza de nuestra ciudad de Nandaria para toda la gente linda avei ikatu hag̃uáicha avei la ñande radio upéva che la vy'a ko'ápe kuehe ára kuri aime ñomongetápe ñe'ẽjoajúpe con nuestro compañero, con el compañero Pascual, con el compañero este Adelio, ndihína ajépa ojejapóta hína peteĩ trabajo muy importante avei a través la ñande radio rupive ajépa. Ha péa la iporã porque jahecha la progreso, mba'éichapa la ñande radio ocrece, ogueraha oho tenonde ajépa para la ciudad de nuestra gente de la ciudad de Nandaria. Ha péa chembovy'a che korasõ mbohory ajépa jahecháramo compañero de trabajo oñeha'ãva ajépa olucha para bien para nuestra ciudad. Y bueno, jamboykévo ñe'ẽngatúvo Carcito jahenduvétama purahéi ñane música jarekóma Moncho González reko jareko pe pedido avei para nuestro amigo Ricardo. Muchas gracias Ricardo. Reimére hína japysakápe siempre ñane rembiapóre. Entonces, jahenduvéma purahéi rory porã ñane música ñane polka paraguaya. Aretereíma puraheise ajohéi hag̃ua che py'arasy. Upéva ko'ág̃a ambohéra verso chu'i imboriahúme. Ituja ko mundo ojerovaitéma opaite mba'éma iñambuepa. Rico opuka mboriahu hasẽma upéichama oho ko mundo porã. Mboriahu memby karia'y porãrõ hembirekorã hasýpe ojuhu. Ha rico ra'y jepe iñepãrõ chupénte Sabilo kuña ra'y. Mboriahu memby hi'arandumi ojahéi popoikóne omano meve. Ha rico ra'y tavy ronkoli opéva karai mba'eguasuete. Cierto, che memby. Sergio pende hermano tuicha mba'e oiko. Ha'ete oiméne idefectoha. Ha rico ra'y jepe hesatũrõ péva ko che chíko he'írõ kuña. Mboriahu memby ohopáne Chákope movilización oje'évove. Ha rico ra'y auto poguatáne pérai oúne oje'oioke. Mboriahu memby ohóne soldado cuartel rembiguái tukumborupa. Ha rico ra'y ohóne becado ko'ẽrõ hetãre opu'ã hag̃ua. Ituja ko mundo ojero'aitéma opaite mba'éma iñambuepa. Rico opuka mboriahu hasẽma upéichama oho ko mundo porã. Ivai la beta hepy la galleta mba'e ja'uvéta. Ivai la corte hepy la recorte 200 cobra. Itarovapáma umi peluquero hepýma sombrero ñamo'ã hag̃ua. Ha 20 guaraka ryguasu rupi'a igueropa ñande py'a popyta. Upeichaite niko che comadre. Ndehechái piko ryguasu rupi'a oje'úva pe Brasil-gui. Idependiente voi niko ha. Igueropa voi. Pe kesu katu ojejapo soja hína. Había una vieja maliciosa he'ise. Mamo bailehápe ha'e tenonde. Imemby kuñágui ha'eveteve. Ousa vestido a la modaite. Taipúke bayón, taipúke bolero, taipu cha-cha-cha. Ha'e lo primero humby omokacha. Taipúke bayón, taipúke bolero, taipu cha-cha-cha. Ha'e lo primero humby omokacha. Oh, che, che, che. Jerokykuaa, oime'íma ropa nabícha ojolea. Te quiero, te adoro, mi linda Adriana. Rejuntando los chanchos me acuerdo de usted. Me da un olorcito toda la mañana. Será mi barriga, mi boje, mi cuajo y mi chipacue. Te quiero, te adoro, mi linda Adriana. Rejuntando los chanchos me acuerdo de usted. Me da un olorcito toda la mañana. Será mi barriga, mi boje, mi cuajo y mi chipacue. Totoku, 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 la yegua rosilla con furire. Totoku, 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 la yegua rosilla con furire. Che santo arag̃uahẽ, ni mberurãi nahasẽi, ni Monchito ndopurahéi, oiméva papendy. Che santo arag̃uahẽ, ni mberurãi nahasẽi, ni Monchito ndopurahéi, oiméva pa ñarendu, oiméva pa ñarendu. Muy bien, de música de Polka Paraguaya, puro por a veces ya complacer los pedidos musical. Muchas gracias, Félix, del barrio Azara. Ya ahí, muchas gracias, amigos. Siempre, de música de Polka Paraguaya, puro Muchas gracias, compañeros y amigos, Félix. Ñane rendu guerohoryhína 479 peteĩ añuã pojopy ndéve g̃uarã avei ajépa oiméramo Saray la pende el barrio este ajerure peẽme disculpa ajépa porque he'íva ku Pascual chéko chepyahu tipo ko'ápe ko ciudad-pe nde amigo Pascual kuri he'i andúkuri oĩseha chendive en contacto hína oiméramo Repáy angirũ ja ñaiméma arã hína. Sí, pues buen día, queridos amigos Pedro Pascual, a mis queridos compañeros de trabajo de la 96.5 FM. Rupive ja saluda avei chupe hína siempre oguerohory oguerovy'a ñane rembiapo ñane música ñane polka paraguaya purerýpa. Gracias para el amigo Félix, oĩ japysakápe hína Barrios Azara. Bueno, maitei horyvéva peẽme g̃uarã ryke'y. Jandepurahéi Paraguái porãpe che añambohyapu hína ytúpe poapýire a través de la 96.5 FM Mateando con los amigos. Purahéi Paraguái porãre hína ñambosaraki ha ahecha jeýma avei kuehe ta'anga ryrýipe hína la accidente oiko che amigo manterei ha ya ñeha'ã la ñande prudentemi la ñande volante los amigos porque ñande retámango la vehículo jaikóva ajépa. Pero muchas veces avei por la ruta ajépa ndaikatúi ai la mbeguetei eju porque si no, loco. Sí, muchas veces upéva causa sapy'ánte avei oiko ñalamentárã ajépa. Otra cosa avei aipota la juventud-kuéra ajépa algunos que otro que ohóva pe pescada-pe. Anína lo mitã jafacilita la y, la ýko nahakãi, pévako na ndaimátai lo mitã la y ja ani la jafacilitáti. Alguno que otro ojepoínte la ýpe ha alguno katu ndaijytái voi, o sea que la icompañero ohóva hendie avei ndaijytái ajépa ha upéicha rupi kuehe ára ahandu hína ko'ápe ñande pukuve rupive ajépa barrio San Miguel-gua peteĩ mitãrusu ajépa oho kuri la pescada-pe por lo menos ha ojahoga. Ha umía siempre ya, ya cuida a los jóvenes, peẽngo mañana va a ser el futuro, che papá. Peẽngo ko'ẽramo ára ikatu oiko pendehegui algunos autoridades, algunas cosas importantes ajépa ko ñande ciudad de área. Entonces anína ya facilitáti lo mitã. Ko'ã ko ya facilitái la oiko ñanderehe porque muchas veces oho lo mitã opa'ã chugui la ipinda mba'e ha mba'épe la peteĩ pinda piko 2000 guarani eheja nde ejahogáta. Porque la y nahakãi oĩta upe. Ah, ñamombe'u porã ñañatende arã jahátavo la pescada umípe ani la nañande'ytáiramo jafacilitáti. Péa la ñande recomendación avei como ser comunicador de la radio, siempre ñanemandu'ami avei ko'ã cosa ára ahendúkuri ñande cuerpo de bombero kuéra ko'ápe ñande ciudad de Dandaria del barrio San Lorenzo oĩakue ha'ekuéra ajépa orrescatákuri hikuái péa pe cuerpo ajépa. Entonces umi añalamenta ajépa ha upéi ñañatendérõ hag̃ua lo mitã ani la ñande papá ha la ñande mamá la ñakebrantaitereíti demasiado por la cosa avei la cosa de bebida alcohol. Ay, ay, ay. Ndopamo'ãiko che papá pe bebida alcohol. Más que ja'úko ja hetave ou ñande ajépa. Ha péana jacuidami. Alguno que otro ko omokõva hína ojagarra ijehe mba'e la algunas consejos ñame'ẽ por medio de las radios ha umía ndoguerekói delicadeza moral, ndoguerekói. Ha'e pe bebida alcohol-nte ha'e imo'ã la iporã chupe. Oho iñe'ẽmombo alguna persona-pe y eso no se debe hacer, péva ñañecontrola arã. Ha pépe sapy'ánte la papá ha mamá lomo opẽ la cualquiera cosa hesekuéra mante opẽ. Pero alguna veces avei ñañatendea ñande como papá ajépa. Ani ñande voi la ñambocharráuti. Entonces mba'éicha oĩta la respeto a la familia principalmente ajépa heta mba'éko oiko ha ñañatende arãngo ani upéva la oiko rire la ñalamenta, jajeplaguea. Pero tapykuépe mbokapúma ko che pórtepe ahí jajeplaguea hína pero ja'éta mante mba'e la jajapóta. Bueno, ñaandu katu ñane música Oscarcito purahéi Paraguay porãte día viernes, viernes de folclore con la mejor música paraguaya a través de la 96.5 FM, Mateando con los amigos. Más que solo ne angue che moirũva ko yvy ári ndaikatúigui ko che akãgui roipe'a araka'eve. chéve g̃uarã sueño ndaipóri. Porque ne'ĩra ko yvy ape ári ndéicha ha'ehúva topa. Añemoĩramo apensa por aquel amor sacrosanto acruzaba esos campos ne rendápe aju hag̃ua. Algún día che yvoty og̃uahẽrõ nde apysápe. Purahéi joyvy porãme che py'a remig̃uasy. Upérõ che Tupãsy eremi nde py'apýpe, ne'ĩrante kuarapýpe che rayhuha oñeñotỹ. Y triste era ese destino, oichaite ko mundo míme. Vy'arã che rekovemíme mamovetéma ndaiporive. Igustomíva ndajuhuvéi ombohorýva che korasõme. Che mborayhu oiko jerorõme che rayhumíva ndatopavéi. Y triste era ese destino, ha'énte che añeconsolado. Si ndaikatúi ningo arremediávo che mala suerte ni michĩmi. Aunque oiméne oĩ voi chéicha g̃uarã ojehayhu'ỹva. Heta ñomígui oikuaa'ỹva ko yvy ári ñemochichĩ. Y triste era ese destino, ambyasyete ningo kuarapýpe. Ndaikatúi ipy'aguapýpe ahayhumíva nde aikove. Pero ikatúma ko'ẽrõite ahupyty avei la suerte. Térã ou che piári la muerte ha opytu'u ko che rekove. Ñande música de polka paraguaya puro por ñahendu hína fabuloso los indios negros lleva ijaty basura ñande música de polka paraguaya puro tenonderãite ñandu kuri Oscarcito la ne pore'ỹ he'i. Hapykuéri avei jahendu jey hína kuri los ídolos, perdón, este, los fabulosos los indios negros. Y triste la se destino. Ya saluda a la gente de Félix Azara. Se llama el barrio, dice una. Ya omombe'u che que ko'ág̃a jaikuaáma. Barrio Félix Azara. Guakuérape entonces ya de saludo ñane maitei pojopy chupekuéra g̃uarã siempre oguerohory oguerovy'a ñane rembiapo ñande purahéi Paraguái porã mateando con los amigos japáy ñapu'ã ñañombyetia'y oñondivekuéra hína ko este día viernes último de la semana del programa Mateando con los amigos de lunes a viernes ñaime oñondivekuéra hína ñande purahéi Paraguái porãre katu hag̃uáicha japáy ñapu'ã ñañombyetia'y oñondivekuéra ko este día 12 ya ko'ẽramo ára la ya ñañepyrũma la serenata de nuestra patrona de en Andaria, acá Nuestra Señora Asunción, en la plaza. Ko'ẽramo ya jahecháma hína preparación, ya oĩmbáma hína lo mitã, jahecháma avei oĩmbaitéma la calecita kuéra, todos los juegos en el mercado de abasto, ko'ápe ñande ciudad de la cantina, Mucha gente ya orsiculáma lo mitã peve. Entonces ñamog̃uahẽ chupekuéra ñande saludo, ñande maitei, ñande pojopy, enteroite ñane renduharakuéra siempre ojapysaka. Ñande celular avei jareko hína 0985 988 216 0983 549. Ko'ág̃a jareko hína habilita. Ñande saludo para el amigo Aníbal Rojas, siempre ha'e oĩ japysakápe avei ñane rembiapóre, ñande purahéi Paraguay porã, oguerohory oguerovy'a hína a través de la 96.5 FM rupive hína ha jaguereko avei hína grupo este ko'ápe con el dúo Ríos Paiva, este con el acordeón, en la guitarra, upe jaguereko avei hína teclado, pe avei oiméva alguna persona ogustaba chupekuéra llevar la electrónico, avei jaguerekopaite ikatu avei ñañomongeta oñondive hína al 0985 988 216 pe o al 0986 30, 34 34 14 con el señor Genaro Paiva. Ha jaohóma lo mitã pende mbovy'a hína mamo pende kutahápe. Gracias también a la vez pasada del 10, ahí roime kuri ko'ápe en nuestra comisaría, al jefe, él está de cumple, y bueno, nosotros estamos compartiendo con él, amigos. Bueno, ya, ko'ápe mene hasy peve hína oĩ jey ñanendie en contacto, amigos, ha ya saludata chupe, como de siempre, ñande música paraguaya pa'ũimi ajépa. Buen día, compañero, mba'éichapa? Buen día. ¿Cómo está, mba'éichapa? Iporãnte, don Rubén. Mba'éichapa hína? Aime hína barrio Primero de Marzo pe ha roja'óma jepi ko nemandu'aiete la ore barrio, rejolealeapa orehegui ha upéva aipota nemandu'ami la ore barrio. Muchas gracias, ma. A ver cuando ndoikói la añenambitirami haguére siempre ajépa, pero chéko ko'ápe ko ñande ciudad de Hernandarias a veces pyahuete ajépa ha ndaikuaapáieti la lugar, pero gracias por llamar y la che rendumi haguére aveína, muchas gracias. Oreko, chéko madrugadora hína, che aẽ mba'e apu'ã jepi ndehegui ha amoĩma la che radiomi rohendu hag̃ua porque igustoiterei la anuncio, jepo iporãiterei ne programa ha ikatu ahendusemi peteĩ chemandu'ami hag̃ua che valle, che añoro Pirivevúi. Te añoro Pirivevúi con mil gustos, señora. Muchas gracias por llamar y oh, mba'etekópa la ñande radio umíapa osẽ porã hína pe primero de marzo. Osẽ porãiterei, don Rubén, osẽ porãiterei ha ñahendu porãiterei ha upéva la roñemoprograma oĩ porque ha'e che amba'apo'i ha ja ahendúma la che música hína ko'ápe. Muy bien. Muchas gracias, muchas gracias, señora. Mba'éichapa nde réra? Che réra hína Andresa. Bueno, muchas gracias, Andresa. Ha che maitei añuã peẽme g̃uarã ha che agradecimiento que Dios le bendiga a ustedes, señora. Ah, pues sí, que muy, muy adelante, ustedes lo que iporãiterei, heta gente te ayuda, la yo oĩ peichagua hína la radio la ome'ẽ la programa la más que sea ahora imboyajuamía pero ayuda, sígate adelante y que Dios te bendiga. Muy bien, muchas gracias, amén, señora, muchas gracias. Bueno, primero de marzo y hoy ñanendie en contacto. Muchas gracias chupekuéra tía añuã pojopy, ajépa oguerohory oguerovy'a ñane rembiapo. Ha jakomplase pues ñande amiga imba'ejerure Oscarcito a través de la 96.5 FM. Mateando con los amigos. Quisiera decir cantando, te añoro tu hermosura, tu riqueza de natura, manto rojo y guadalajara, adornado de amambay, tus aguas con orgullosa, bajo arboleda frondosa, eres riqueza del Paraguay. Cuando que ñoro piribe Tus hombres son laboriosos, tus mujeres más que bonitas, y eres tu cuna bendita, el más bello del Paraguay. Muchas veces en larga noche no duermo porque te añoro, busco tu brisa cual un tesoro, sueño y deliro por tu lunar, bajo tu cielo sentí la calma, pasé los años de mi niñez, aunque me vaya lejos, muy lejos de ti, mi pueblo no olvidaré. Muy bien, ñande música de polka paraguaya, puro porã, veces ya saluda barrio Primero de Marzo, Peñanendú, a la gente, muchas gracias por la comunicación de la 96.5 FM Mateando con los amigos. Purahéi Paraguay porãre japáy, ñapu'ã, ñañomoirũ oñondive-kuéra ñanemba'apoha, umi hetáma gente oĩva hína imba'apoháipi ajépa, entonces chupekuéra g̃uarã ñande saludos, ñane maitei gracias también a la gente del barrio San Lorenzo, guakuéra, a la señora Lidia, siempre avei oĩ japysakápe ha ojepytasóva ñande ykére ñande purahéi Paraguay porã ikatu hag̃uáicha ñamosarambi hína yvytúpe apy'apy heta amiga, amigo oĩta ñanendive hína próximamente ko'ápe ko ñande pukue rupive omombaretévo ñanendive ñande música, ñande polka paraguaya porory porã ha chéngo he'íva ko purahéi aimeterei penendie contento ja'éva chupe ajépa promedio de, de la amistad, ajépa ñasumáva jahávo ajépa oñondivekuéra porque eh, che che pyahueti ko'ápe ko ciudad de Hernandarias-pe ajépa la la che aréi la aju hague ajépa pe oja nda'evéi ko la mitãrusu mba'e ajépa pero este de trabajar con la gente humilde a servir a nuestros hermanos que necesitaba pe oikotevẽ la realidadmente che una persona este mboriahúnte avei ajépa pero tengo el voluntad de hacer algo, pero lastimosamente la vez pasada oiko peteĩ contradicción ajépa al contra de nosotros. Ah, entonces umi mi cosa muchas veces sapy'ánte ndajaikuaa porãi ajépa ha ñanohẽ, o sea que chéko ndarekói ninguna intención de agarrar cargo ni nada, sino solamente para dar la mano a nuestros hermanos. Péa che la, no sé qué he'i peteĩ médica, por lo menos Ñande Ru Guasu, Ñandejára Jesucristo ajépa che jokuái avei ajépa eh, umi ñane hermanokuérape ikatu hag̃uáicha ñambohasa ñande po ajépa. Pero eh, jasuperar ñande péva oñondivekuéra, vamos irnos superar, pero nosotros que eh, he'ía ko hermano Dionisio peteĩ intermedio-nte oréngo voluntario ha heta mba'e avei roguereko ore raperãme ajépa, hay persona también que ocolabora con nuestra sociedad, con nuestros amigos de oĩva hína de la necesidad, ajépa, ha muchas veces upéva lo mitãme omokangy. Che kuri última hora oity chegui la chemboka yvýpe ajépa, pero el Dios por lo menos he'ise no, vamos a ir adelante. Entonces jajapo oñondive la ikatumía, ajépa, la ikatumía porque che siempre ajapo la actividad de las actividades, ndapokói che la plata, ninguna manera ha namencionái ahí muchas veces la mboýpa osẽ, ni mboýpa ojojapo, ni moõpa oñedestina. Muchas veces la persona outiliza de otra forma. Ojeayudáma chupekuéra ja oabusáma ave. Ha ndaupeichaiarãngo. Ñamoĩa cada uno ñamoĩa la ñande partemi ajépa ikatu hag̃uáicha la persona ivoluntad ñandéve. Pero la nde malagradecido voi ja amóntema. Péva oĩ avei. Ha péva che ko kuehe che joko che ko'õi oĩ ta iporãma oĩ públicamente oĩ ta'e peẽme porque upéva rupive kuri ag̃uahẽ la canal-pe ha umícha ndajejapói ojohe peteĩ ñane hermano servidores piko ñande jajapóta. Noẽngo todo, ndaha'éiko entero ajéva, pero muchas veces ñapensamía la enfermo o la familia tiene que pensar, ñapensárõ oĩta la jajapo hag̃ua. Porque pe ñande rapicha ohóva nde servi hína voluntariamente ohóva ogueraha ndéve. Piko ndaikatumo'ãi erregradece chupe? Eso que es lo que a mí he'i voi castellano sea hasy voi che ko'ag̃aite peve péva. Porque nunca en mi vida ne'ĩra jajapo péva ã cosa. Arekóma la edad he'i ko lo mitã ha nunca ne'ĩra jajapo porque en la zona de Villarrica pero ojapo va'ekue la maratón cada año ojapo ha peteĩ vépe rojapo amo 37 millones de guarani ombyaty ha che ndapokói a la plata ha roservi la ore rapicha oikotevẽvape. Y eso que es mi intención que ajapo che ko'ápe porque ko'ág̃a aguapy'imi. Aguapy'imi oĩmante ja'éta otra cosa porque a todos mis compañeros de trabajo pe ohupytypa ipa oimo'ã ore oñebeneficiáta péva mba'e. No, ninguna manera. Ninguna manera. Bueno, ko'ag̃aitéramo ñane retã Paraguáipe, ñande ára reko Carcito ñamombe'umi mba'éichapa hína ko viernes porã osẽta ñane Ponce te día jey. Jaguerekóina temperatura 9 grados, humedad 93%, yvytu oipeju hatãkue hína avei 10 kilómetros por hora, diversidad de lluvia 0%. Ha ko'ẽrõ mba'e Ko'ẽrõ iporãta ñane tiempo mba'e mba'e grado-pepa ñane ko'ẽta ko'ẽrõ che socio. Mínimo 10, máximo 27 ko'ẽramo sábado. Qué bien. El domingo? Mínimo 13, máxima 31 grados domingo. Qué bien. Ah, lunes okýta. Ah, bueno, pero ya, ya jahasátama la serenata. Péa la iporã hína ajépa ñande patrona. De ha domingo avei Día de Lavanderas. Domingo ñanemandu'ami avei Día de la Bandera. Eh, péa ñande tricolor lo mitã. Ñande bandera ára ko domingo 14 de agosto hína péa. Bueno, ya porque ñañengatu ñahenduve jeyma purahéi rory porã ñande música, ñande polka paraguaya a través de la 96.5 FM. Mateando con los amigos. ne cheirũrãrõ Ne paciencia che rehérõ Si no aiko hese Ndehegui che tyre'ỹrõ Che añomíntema sufrimos Hasta manoite peve. Muy bien, de música de polka paraguaya, purore porã, purete porã, ñamo sarambi, hína yvytu pepoapýne a través de la 96.5 FM, mateando con los amigos, jaspa, ñapu'ã, ñañombyatia'e ñondive hína ko este día viernes, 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 viernes de soltera, viernes de soltero, viernes, ko'ẽmba, ya, déjame ver, sí, ve. Maitei ore enteroite ñane renduharakuéra siempre oĩva japysakápe hína ñane rembiapóre ñande purahéi Paraguái porã ko este día hína ya moaig̃uimete jahávo ajepa la ñande serenata ha ñetransmitita avei hína a través la 96.5 FM hína domingo, domingo ka'aru pytũ lo mitã. Bueno. Avei por allá me, mi ñande agradecimiento a los grandes profesionales omombaretéva ñanendive ñande música ñande polka paraguaya purory porã hína Petro Par Petro Par pe aipota reñembojami nde mba'yru guata ne camión ne camioneta nde coche umíva upépe ndema ñemboja recarga hag̃ua che gasoil iporã ha avei jareko nafta super ha común avei jaguerekopaite upe jareko aceite 40 aceite 90 upe jaguereko avei hína pe ruido de freno umíva jaguerekopaite hína Petropar pe ndépa aipota reg̃uahẽ hína pe entrada barrio San Francisco sobre super carretera opyta hína péa. Avei omombarete avei ñande purahéi ñande música paraguaya pyrory porã hína kuñakarai ña Lidia González. Muchas gracias por apoyar por nuestra cultura a través de la 96.5 FM Bateando con los amigos. Avei lavadero y gomería Virgen de Fátima, lavadero y gomería Virgen de Fátima. Avei omombarete avei despensa El Gauchito, despensa El Gauchito avei opyta hína pe balneario Yporãkue yketére jaguerekopaite la primera necesidad para ama de casa, bebidas kuéra en general de toda marca. Avei jaguereko avei pépe Taguato Resay, jaguereko avei cervecita kuéra umi aja en la en la tita, jaguerekopaite pépe, jareko de botella, avei jaguereko avei. Sapy'arei iméramo rejapóta vy'a guasu ha reipota ne cantinarã. Eg̃uahẽ ko'ág̃a ñamongetamína despensa El Gauchito pe che Ha ja omog̃uahẽma nde hína. Avei amombe'use avei nde sapy'arei iméramo ko nde heladera, lavarropa, umíva oñembyai ndéve ndoiko porãvéi, ne cocina eléctrica umíva ajépa. Eñembojamína JJ refrigeración pa heladera, lavarropa, secarropa kuéra umíva hína. Y que sea, che apura la rico mba'asy jeýma hína sea. Ndakueramo'ãi voi hi'ã che kuaái aícha. Oalta chupe la caña ruda de oka. Ajenjomi mba'e hendie upépe ha emolimón. Ha upépe ja ekompletáma. Avei omombarete avei ñande purahéi ñande ñe'ẽ guarani jopara porãre hína este grupo Los Mandiales de Amor. Peteĩ grupo ombopu porã, ombopu porã añetete hína mitãrusu katupyry avei los integrantes del grupo Los Mandiales del Amor bajo la dirección del señor Ramón Benítez. Péa ikatu jakontrata chupekuéra 0973 37 91 04 ha ohóma pende mbovy'a omamo pende gustahápe. Constructor de obras, péa avei hína el amigo José Espíndola, oguerekopaite hína profesional omba'apóva ndive electricista, plomero, pintor profesional umi jaguerekopaite lo mitã. Bueno, ñande música, ñande polka paraguaya puro porã, que te arante kui ñane renói kui Mónica está de cumpleaños o saluda chupe imemby karia'y, ndaikatúi rola no ndaikatúi oheja chupe tesaráipe, te diára hína ombotýre un año más de vida mamá, he'i chupe hína muchas felicidades ha chéngo rohayhueterei mamá he'i chupe, entonces oañuã he'ívo chupe hína a través de la 96.5 FM rupive mateando con los amigos avei rupive ajépa osaluda chupe hína Rolando Mónica que hoy está de cumple de parte de todos sus familiares he'i. Muchas felicidades chupe g̃uarã tohasa porãite hag̃ua tei avei cumpleaños ñande música ñande polka paraguaya puro porã péicha ñambohyapúma yvytu pepoapýre. Felicitar. Hoy víspera pyharépe, tupãópe orrepica, incomparable alegría anuncia el nacimiento, tu llegada en este templo como el sol donde yo día. Lo alto del firmamento te vaga mataindy, todas las plantas y poty, de mil contento. Refleja lúcido acento el sol con sus resplandores, de plateado fuego destaca al oriente, ante el lucero naciente, reina de todas las flores. Se oye el coro del cielo, los melodiosos clarines, los ángeles y serafines, oh coraje y sin recelo. Ohecha en este suelo, no con bella vez, o peón de junto a los cuatro elementos, hoy feliz de nacimiento, hay que beber. El mundo su movimiento, ni cambia de carrera, Oye su mata la fiera, no de nacimiento. Entre despliegue del viento, alabanza añadiendo, de Toguero, de la inmensidad lejana, antes que ya temprana, viva te cuida yo. Allá en el confín lejano resuena esta alegría de susurro y poesía, bomba al mundo cristiano. En el jardín soberano, tu pasito andero basa, o te fragante y majestuosa, como una mañanera rosa, pende botillera. Che symi neporãitéva ne añuãvo ag̃uahẽ ko nde ára porãitépe avy'ávo nendive. Che symi péina aipo'o Yvoty apytégui iporãnguete Clavel violeta reseda ha nardo Amyapesã ne mba'erãite Yvytu pepóre péina amondo Péina ohasávo hese ajevale Toguerahami upe ne rendápe Tombopotymi pende rekove. Maitei rangue ko hína ko'ãva Durazno poty ja'éva hese Pe iñakãrangue chereichavei Ha'ete voi samu'ũ poty Hesa rovyũ cristal omimbi Borraja potýta mante voi Ityvyta po'imi Hembe pytã kangyete Ipuka ha ima'ẽ Suavemínte avei A veces suspirami Oma'ẽvo yvate Ajépa iñextrañoite Che yvoty suavemi. Onase voínte péicha yvy ári Imarangatúva mitã kuñami Ha'éko oikónte ág̃a simplemi Santami voi ja'éva hese Hetako oúva oma'ẽ hese Ha upégui ohóvo jeko ipirĩ Okaraguami mboriahu hemby Iponderapýva ha'énte voi. Che yvoty suavemi nde rehe che añekantáva Nde bañote roipotáva che rekove irũrami Nde poty re'ẽnguemi che ñe'ã odeseáva Og̃uahẽva'erãpa ára ajavorõ hetũmi. Bueno, ore porãke ja saluda hína Mónica-pe imembykaria'y Rolando ikatúi ohojávo chupe tesaráipe. Y muchas felicidades chupe guarã tohasa porãite hag̃ua este día árape icumpleaños ñane música paraguaya. Purory porã purory porã hína péicha ja mbohyapýva hína yvytúpe pyapýire. Ko'ag̃aitéramo ñane retã Paraguáipe ja las 6:27 minutos. Javéramo hína jaha pya'e porã mandio hína Petro Par. Petro Par pe re mba'yruguata umi che kyre'ỹ ñembojakuaántema upépe hína. Oñangarekóta nderehe torypaitépe ha oñangareko porãitemi cliente amigo-kuéra hína oñemboja hína upépe reipotáramo hína gasoil común ha especial. Avei jareko hína ta super ha común umi jaguerekopaite upépe. Eg̃uahẽmína visitami hína katuete oñangarekóta nderehe torypaitépe oñangareko porãve pe cliente ndaijojahái ha upéi avei oguerekopaite hína upépe aceite 40, lubricante jave aceite 90. Ruido de freno umíva jaguerekopaite hína Petro Par opyta hína barrio San Francisco, entradaitépe hína sobre super carretera. Avei amombe'use avei nde hína omombarete avei ñande purahéi Paraguái porã hína Lavadero y Gomería Virgen de Fátima, Lavadero y Gomería Virgen de Fátima, péva opyta hína pe balneario Yporãkue yketére. Avei omombarete avei ñande purahéi ñane ñe'ẽ guarani jopara porãre hína avei la señora Lidia González, muchas gracias avei chupe de siempre ha'e ñande apoyáre ñande purahéi ñane ñe'ẽ guarani jopara porãre mateando con los amigos. Avei Despensa El Gauchito, Despensa El Gauchito pe avei potáre ñembojami hína pépe jaguerekopaite la bebidas kuéra en general de toda marca upéi para fiesta umi rejapótaramo hína reipota ne cantinarã ñomongetakuaántema hína con el amigo José Espíndola. Oñangarekóta nderehe torypaitépe ha upéi oñangareko porãve pe cliente ndajejahái. Avei amombe'use nde hína JJ refrigeración para heladera, lavarropa, secarropa kuéra umi hína omatyrõ porãitemíta nde hína upéi Avei ojapo avei hína péicha carga para gas para vehículo, oiméramo sapy'arei ku opa hína pende aire acondicionado pe la gas ha entonces reikotevẽramo ñañomongetakuaa en dial 0986 35 22 76 pe. Avei amombe'use avei nde hína la despensa JJ, despensa JJ pe opyta hína barrio Virgen de Fátima sobre la calle Fernando de la Mora. Ndaipóri oiko rejavy hag̃ua hína reky'ỹ upépe rehecháta oĩta iletrero guasu JJ ha upépe ejedirigíta upépe retopapaitéta upépe la ne primera necesidad bebida kuéra en general de toda marca jaguerekopaite lo mitã la ajuka'i he'ẽ umíva coquito, galleta, pan umíva oĩmbaite dulce de leche ha igustoite avei la cocido quemado porã mba'e aja. Bueno, avei omombarete avei ñande música, ñande polka paraguaya apyrory porã hína este grupo Los Bandiales de Amor. Péa ti grupo jaguereko hína bien conformado, ajépa péa ti nde contratakuaa hína ha erahasehápe eraháta chupe ndaipóri problema. Ha upéi ombopu porãitemi avei la alazán colorada. Bueno, avei amombe'use nde hína constructor de obras, péa ñane amigo José Espíndola, oguereko hína personal de los grandes profesionales, electricista, plomero, pintor, umíva jaguerekopaite lo mitã. Ikatu avei ñañomongeta 0983 375 207. Ko'ãva hína omombaretéva ñanendive ñande purahéi, ñande ñe'ẽ guarani jopara porãre ko este día viernes, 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 viernes 12 de agosto, en el año 2016. Muchas felicidades. Mamaitéva hi'ára mbotyg̃uahẽvape hína ñamog̃uahẽ ñande saludo. Avei jasaluda a la gente de los distintos barrios oĩva japysakápe ñane rembiapóre hína purahéi Paraguái porãre ko este día viernes. Jasaluda avei ñane amigo Genaro-pe, avei jasaluda ñane amigo Angelino Rolón-pe avei, metete ág̃a taurete ogueraháta chupe loita he'i. Bueno, jahenduvétapa purahéi rory porã ikatu haguéicha japa ñapu'ã oloĩta jakai'u ha ñahendu ñande purahéi Paraguái porã péicha rombohyapu jevy yvytu pepapy. Despedida mara'e ku sábado pytũmby Jañoa ha che retũvo ereva'ekue yvotymi Sapy'ánte ojuehegui jaháramo otro lado Ja'ékena japytávo opáma ñemochichĩ. Nahi'ãiva'ekue voi jajueja ñande la péicha. Ñande la ñane promesa ndapeichavarãiva'ekue. Ereva'ekue ymave dulce palabra che ama, purahéi ojapopáma toikuaa enteroite. Akokuehe ipahaite ajokuái peteĩ carta. Ndaipotáinte jepiguáicha che causa remongu'i. Aipota repensami releévo mi querida, che hague apyta reíva ha opáma ñemochichĩ. che vy'a. Heta mañepondera ndaroviái hasta el presente. Aipopéicha che añoiténte aju hag̃ua pytũ. Hetaitemi jahura nimbora'e falsamente. Ha chéko siempre ha'éne oparei che vy'a. Ndékena terevy'a chente taiko entristecido. Si che oiméne señalado katuete péichagua. Che añoitégui che reja aikóma anga perdido. Aunque ha'e sin motivo oparei che vy'a. Muy bien, ñande música, ñande polka paraguaya, puro riporata, hablando 96.5 FM, mateando con los amigos. Y bueno, tenemos en línea a nuestro compañero Gregorio Chilaver de la jurisdicción de Villarrica del Espíritu Santo, de la zona de Natalicio Talavera. Buen día, Gregorio Mba'éichapa. Muy buenos días, Río. Muy buenos días, amigos, a toda la audiencia. Oĩ ajapysaka ne rembiapóre. Che maitei enterovete mitã kuñakarai karai mitãrusúpe, enterovete porque che aikuaa porã hína Río nemo emyasãiha pe ñande polka paraguaya puro porã a través de la Mateando con los amigos ha avei che amigo che aguyje ha che rory nerendu Río che amigo. Eremína che ñañomongeta angete adelante fuera de micrófono hína Gregorio Ko'ẽrõ perekoha hína peteĩ fiesta tuichapajepéva hína para el nombre de los niños. Ajépa ko'ẽramo jaguerekóina, omombe'u che fuera de micrófono 120 kilos de torta ko'ẽrõ ojerepartíta la mitãkuérape hína ko Gregorio. 120 kilos río ojeprepara 120, 130 kilos aproximadamente 120 a 130 he'i voi ojeprepara hína la torta la mitãpe g̃uarã ha upéi ke río oúta heta payaso diversión ko'ẽrõngo ajépa el 13 hína pero el 16 la día de los niños pero romoñadelanta'imi chupe porque ho'a vai lo mitãgui ha entonces ko'ẽ ohoeteháta chupekuéra la mitãkuérape ha'e heta diversión oguerúta chupekuéra hína amo 98.7 FM Progreso-gui hína río. Qué bien, amigo, qué felicitaciones para vos, compañero Gregorio, amigo. Che aguara penderehe péicha pejapóre hína peteĩ cosa iporãitéva, ajépa ha ha'etéva che ku jajuecha jajoechapáva ojoapytépe jajoasáramo hína ha ñambohasáramo hína umi mitãkuérape ajépa pe jopoimi por el día del niño ko'ẽramo el 13 de agosto pejapóta hína péa pe ñande pukuve rupive hína ajépa 89.9 FM la radio de la juventud, Gregorio. Exactamente, 89.9 FM Juventud rupive aje ha'e che amigo Río la mitã mba'éngo la cosa porque pe ñane mitãmengo Río che amigo oñeme'ẽ ñandéve peteĩ caramelo ha javy'aitei ha aretei ñane ñanemandu'a Río. Ha che amigo oréngo ñandéngo entero ñane mitã'ekue jaikuaa avei ñandéko heta mba'e jahasa'ekue avei jahami'a pe escuela de pynambi sapatu'ỹre ovelando oveláipe ha ko'ág̃a upéva la romomandu'a la mitãkuérape ko a través de la 89.9 mba'épa la ñande jahasa porque ñandéko jahupitypaite umi cosa Río. Exactamente, Gregorio, la realidad, che amigo, la emombe'úva ha chéngo che amigo ko'ápe ko Alto Paraná guive che aguara penderehe porque ñande jajokuaa mba'eichagua persona, mba'eichagua servidor-pa, mba'éichapa jajapo umi persona de Villarrica del Espíritu Santo-pe, ajépa heta maratón, heta avei jajapo avei pe jopói, ajépa por parte de la música paraguaya, ha upéva che chamigo chembopy'arory péicha chembokorasõ rory, ajépa ja'éramo hína a través la radio rupive, ajépa jajapo hína pe marandu ha che amigo ápe heta persona nerendúva hína Gregorio, ha che amigo vokoieténte ñaiméta penendivekuéra hína upépe con el grupo Explosión Tropical, nuevo grupo roformáva hína ko'ápe ha entonces péva rupive ajépa rog̃uahẽta nde tapỹi kuarahy'ãguýpe che amigo ñañomombarete ha ikatu hag̃uáicha jajapo avei hína pe cosa iporãva dando la mano a nuestros hermanos, Gregorio. Upeichaite, Dios amigo, che py'a rory, che amigo ahendu la péicha embohasa pende palabra porque ja'eháicha ko'ápe ore Dios roguereko hína la ore radio ja'eháicha ore 89.9 ha siempre roservi a la gente ha che amigo ko'ág̃a primera vez rojapóta hína ko ore pupoéta ja ko mitã aty guasu ha'e entonces rovy'apaite ko'ápe hína porque ijápe pe mitã kuñakarai karai mitãrusu ijapaite roinvita la gente-pe ou hag̃ua la ousemi og̃uahẽhápe la ore señal roinvita porque rojeprepara hína para 400, 500 mitãme g̃uarãicha Río. Qué bien, Gregorio. Felicitaciones, hermano querido. Ha pedimos Dios y la Virgen María para que che amigo ome'ẽ hag̃uáicha peẽme pe bendición ha de todas cosas tosẽ porãmbaite hag̃ua peẽme che amigo como de siempre ha si Dios permite Ñandejára Tupãsy. Mba'e hora jekuaa oñeñepyrũta hína péva, Gregorio? Las 2 de la tarde guive la mitãkuéra ja oĩmbaitétama ko'ápe hína Río ha upéicha la invitación rojapo ha'e la ore aty voi guive ko ore atypáta las 2 de la tarde guive roñepyrũta la mitã rombovy'a hína Río. Ha péva oiko mba'e hora oñepyrũta hína pe radio y la programación ikatu hag̃uáicha ñaime penendive en contacto hína, Gregorio. Ha pyharevégui oĩ oñepyrũtama mbeguekatu hína lo mitã ág̃a oĩta oike osẽ oike osẽ diferente conductor ojáta hína pépe ryke'y Río ha'e entonces toda la hora oĩ la radio omba'apo'íta oĩta la programa osẽ jey otro oike péicha la oiméva si roiméta en trabajo hína. Sí, señor. Así mismo. Gregorio, che amigo, agradeceteínte y otra cosa mala ha'éta nde, che amigo. Aníkena, che amigo, repenáti ruido, aníkena repena otra cosa, sino solamente, che amigo, como de siempre, jaikuaa nde una persona de buena corazón, una persona solidario, che amigo, che aikuaa porãitei nde, upéicha rupi avei he'i ko purahéi péicha amosarambi avei ko Alto Paranáme hína pe nde trabajo rejapóta hína ha che amigo adesea peẽme suerte, po'a, añuã ha si Dios permite ñaiméta ko'ẽramo en contacto, Gregorio. Muy bien, queridos amigos, aguyje David, aguyje a todos los oyentes, oĩva japysakápe che amigo ha fuerza ha éxito siempre que che amigo taperekove pende pupoépe. Muy bien, muchas gracias, muchas gracias. Bueno, así estamos en contacto con nuestro amigo Gregorio Chilaverde de la zona de Villarrica, zona de Natalicio Talavera. Muchas gracias, chambe avei chupe, ajépa péicha oimi hague ñanendie en contacto, ko'ápe ko ñande pukuvéra rupive, ajépa heta contacto mbeguekatúpe ñaforma, jahávo, ñañomongeta de los distintos medios de comunicación en la radio, ha péa iporãiterei hína heta ciudadano oĩva hína guaireño, ko'ápe ko ñande zona de Alto Paranáme, ha oikuaa avei ha'ekuéra mba'éichapa hína ñande pukuve rupive, ajépa ñamosarambi avei pe ñe'ẽ guarani jopara porã. Bueno, ya henduvétama ñane música, ñane polka paraguaya puro rory porã mateando con los amigos. Yvoty ajenomi nderehe añenamora. Ndaikatúi arremedia, se disculpa tamante. Ningo che mba'embo oike sakã. Aikuaa porã. Ha'eha pende Jára erekoha. Jepeve ajenomi nde poty aipo'osemi. Ñemihapemínte se quebrando kokuéra. La ñoka'i koreruda ereko na confianza. Máva piko oikuaáta jajoipurõ ñemimi. Ambyasy aju hague nderehe añenamora. Porque al final atopa se quebranto rei. Ndehegui ahupytývo poca cosa. Pero mba'éiko ajapóta si tengo ajeno. Angustiado apyta avivi de ture'ỹ. Ndajupýi che vy'a'ỹme upe consuelo rami. Amás día ko asufri ipohýiva sentimiento. Ahekágui upe momento nendive ahasava'ekue. Ndaikatúi ni un momento ndehegui che resarái. Ojeiko che akãi umi jahasava'ekue. Ahecha hechapaite umi encanto rereko. Reho causa che aikóva asufri nepore'ỹ. Che tavývaicha voínte che ko'ẽ nepore'ỹ. Aikose tĩndy yvýre nañe'ẽséi avave. Ama'ẽ ape ha pépe rohechaseterei. Nepore'ỹme Blanquita nañekonsolamo'ã. Nañekonsolamo'ãi he'i purahéi rory porã de música de polka paraguaya purahéi porã a través de la 96.5 FM rupivéina purahéi ñandéve hína péa pe purahéi. Los Carapegüeños ha tenonderãite ñahendúkuri purahéi rory porã avei hína Ygoty ajenomi he'i. Ko'ag̃aitéramo ñane retã Paraguáipe las 6:49 minutos ma ñane retã Paraguáipe mateando con los amigos. Ñame'ẽ ñande agradecimiento mamaitéva omombaretéva ñanendive ñande purahéi, ñane ñe'ẽ guarani jopara porãre hína de lunes a viernes de 5 a 7 de la mañana ñame'ẽ oñondivekuéra hína ñatransmitía hína avei por internet a través la Mateando con los amigos. Ñande pukuve rupive la 96.5 FM rupive hína. Allá de saludo, mamaitéva ñanerendúva hína por internet, avei de los distintos lugares, a través avei de otros países, algunos que otros ñanerendúva España, Argentina, umi la gentekuéra ñanerendúva, entonces ñamog̃uahẽ chupekuéra ñande saludo. Gracias avei a Petropar, oñembo'i haguére ñande ykére, ñande purahéi, ñande ñe'ẽ guarani, jopara porã ñambohyapúva hína yvytúpe pyapýre. Avei omombarete avei ñane rembiapo hína lavadero y gomería Virgen de Fátimas. Avei la señora Lidia González del barrio San Lorenzo. Pe avei omog̃uahẽ isaludo, imaitei, mamaitéva, amiga, amigokuéra, siempre oguerohory oguerovy'áva ñanendive ñane rembiapo, ñane música, ñande polka paraguaya purory porã. Muchas gracias. Avei Despensa El Gauchitos, Despensa El Gauchito, péva opyta hína barrio Virgen de Fátima, al costado de Balneario Yporãkue yketére opyta. Avei JJ Refrigeración para Heladera, para el amigo Juan Marios. Muchas gracias. Avei ñame'ẽ ñande agradecimiento Despensa JJ, péva opyta hína barrio Virgen de Fátima, sobre la calle Fernando de la Mora. Muchas gracias al amigo Miguel, a la señora, muchas gracias. Avei hína eh, eh, ome'ẽ haguére ñande avei hína pe pukue rupive ñamombarete hag̃ua ñande música de polka Paraguay. Gracias avei grupo Los Mandiales de Amor con el señor Ramón Benítez. Muchas gracias. Chupe avei ñane añuã pojopy ha'e ñañepyrũ guive ojo oñemoĩva ñande ykére Grupo Los Mandiales de Amor. Gracias avei constructor de obra para el amigo José Espíndola. Siempre avei omombarete ñanendive ñane música, ñande polka paraguaya, Purory Porãina a través de la 96.5 FM, Mateando con los amigos. Bueno, ya ore ya ro jedepedítama pendeguína son las 6:52 minutos. Ñane retã Paraguáipe Mateando con los amigos. Y si Dios permite, Ñandejára Tupãsy nde'íma otra cosa, ág̃a lunes, ñaime jeýta oñondivekuéra a partir de las 5 de la mañana, Mateando con los amigos. Ha aníkena lo mitã ko fin de semana, avei peteĩ recomendación, ajépa romog̃uahẽ avei peẽme ani hag̃uáicha ñademasiada con la bebida alcohol, ha ñandeprudentemi ñande volante, ñande moto ári, ani hag̃ua ág̃a upéi ñalamenta lo mitã. Ha ore jarohóma. Con el nombre de nuestro compañero Oscar Mendoza, ahí ñe'ẽngatúva peẽme como siempre, pende amigo, pende servidor Román Ríos, si Dios permite, lunes, ñaime jeýta oñondive mateando con los amigos. Opytáma ore rendaguépe purahéi rory porã he'íva peichaite. Che jára ivaieté, che. 96.5 FM, la verdad a tus oídos. Hykueremínte che korasõme remombykyva Ha upe guivénte akãvaípe kóicha apyta Che angaiparãnte nipora'e akopyharépe Jerokyhápe ñasãimymíme jajuesape Aiko hag̃uáma upe guivénte opa che képe Che paypeguáicha nde jurumírente ajerure. Ejuru mbyte rosa potýpente ojoguaitéva Iñakỹnguépe omboguepáva y'uhéi asy Ha hyakuãmínte che mba'asýva chemoingovéva Aiko hag̃ua ko mundo porãme avy'a jey. Toime oñe'ẽva, toime ipochýva che jaha'éma. Nde rapykuéri añehundíta kuñataĩ, aña retãme achyryry nde che akãme oikéma. Che amoñáta hembochýva nde jurumi. Mbyte che mborayhúpe ohaitypóva Oñaraháta ko che rembe rejeirakue Ovy'a.